kurang sentuh. Kaya akhir ini nang pisan ko mo san ko. Kalbiang long arat. Ni ngaropi ko. Singki bom. Oh, pini ke ilitum karbiang longarat lapen ladak dolamara havar lapen bikhe ke ladak ilitum hempu ahem kup an pini ke bang long pot ning charong pik lapen ladak ladak keceng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ingthir jira son sineli thek long lapen ladak ke bang pen ke an se ining ta ingthir eta son se thek long la se pini arni ke la ka do ka ve karbia rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par pik lo dak nili ke bang long apot sitame lapen nili ladak pini ke bang ke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason phil pe ne la hai litum akaching hone chief minister dr himanto biswa sharma si scheme penang andeng pon nang ji pulo la sinili tum pini spot nang ke lang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen ka do ka ve dolamara rat la pen dak lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri o nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo kadoka ve ladak ke 5 crores scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nilitum non cheklo jon baga philo pulutang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pe nang le alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pur se nilitum pini spot along ke bang pen se hala sorting pen se nilitum plan and estimate bonai pen se government of assam tum phanilitum joma pipo scheme ke pipi ni scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako dengpon thupon tum belek ta total son place scheme doji la dak main ke la dak mondir angsong lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang li tum tek long lo penang an ki chun che dolang hala hai ta pachun pon je prabjin penang polake botor bokan dong si mesen lo pulo dong te moche klopen non ke arve janglang la si moche klopen si nili tum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nili tum pini penta process kori pon lo la pen estimate pe neta nili tum joma allo non ke cheng nangi pulo tang te la moche klom pen ke cheng pon po la pen nang li towards tame kitang te ni kan sita so selo la so tha na towar ke tang te pot ke nili pini la dak thek long lo athema li nili da non headlang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he phanta ke patang ji la pen scheme deng ponangi pulo tang te nili tum chief minister an pale po pale pencil high scheme ta patang ji phan si chuning ri ponang li tum rat hoi pen ta la pen ladak dolamara havar la pen bikhe ke ladak li tum hempu ahem kup an pini ke bang long pot ning charong pik la pen ladak ladak keceng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ingthir jira son sineli thek long la pen ladak ke bang pen ke an se ining ta ingthir eta son se thek long la se pini arni ke la ka do ka ve karbia rat la pen dak dolamara rat la pen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par pik lo dak nili ke bang long apot sitame la pen nili ladak pini ke bang ke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji la pen ha dak ason phil pe ne la hai litum akaching hone chief minister dr himanto biswa sharma si scheme penang andeng pon nang ji pulo la sinili tum pini spot nang ke lang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen ka do ka ve dolamara rat la pen dak lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo kadoka ve ladak ke 5 crores scheme la pen ladak non nili tum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nili tum non cheklo jon baga philo pulo tang te nili tum prabjin pen nili tum claim pon po athema already sanctioning order pe nang le allo nili tum khali la plan and estimate nili tum bonai nang po la pen spot lang dam tu pur se nili tum pini spot along ke bang pen se hala sorting pen se nili tum plan and estimate bonai pen se government of assam tum phani nili tum joma pipo
ไอสกิมke pipi ni scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako deng pon thu pon tum belek ta total son place scheme do ji la dak main ke la dak mondir ang song lo la pen hala field development aka ma hai ta hala dak aling bernang le tum tek long lo penang an kichun che dolang hala hai ta pachun pon je Kono je geding tang patang fasin tum. o pravjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mo chek lo pen non ke arve janglang la si mo chek lo pen si nili tum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nili tum pini pen ta process kori pon lo la pen estimate pe neta nili tum joma allo non ke cheng nangi pulo tang te la mo chek lom pen ke cheng pon po la pen nang le Towards tami kitang tini kan sita so selo la sudha na ni. towar ke tangte pot ke nili pini la dak thek long lo athema nili ta non hetlang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he phan ta ke patang ji la pen scheme deng ponangi pulo tang te nili tum chief minister an pale pen sil high scheme ta patang ji phan si chuning ri ponang li tum ra thoi pen ta